Szczęść Boże! Zapraszam do wysłuchania modlitwy porannej na niedzielę wielkanocną. Głos wykrzykania i zbawienia w przybytkach sprawiedliwych. Prawica Pańska dokazała mocy. Prawica wywyższała się. Prawica Pańska dokazała mocy. Nie umrę, ale będę żył, abym opowiadał sprawy Pańskie. Psalm 118. Z martwych powstały Jezu Chryste, po gorąco śmierci. Z łaski Twojej mogę obchodzić wraz z Kościołem chrześcijańskim pamiątkę zmartwychwstania Twego. Duch mój raduje się w tym dniu uroczystym i śpiewa Alleluja na cześć Pana mego, bo wielkie są sprawy Twoje, Boże, a potęga Twoja jawną się stała dla wszystkich. Chrystus żyje, Chrystus zmartwychwstał. To Ewangelia dnia dzisiejszego. Któż potępia? Chrystus jest, który umarł, owszem, i zmartwychwstał, który i na prawicy jest, który przyczynia się za nami. Jezus Chrystus i śmierć zgładził, i żywot na jaśnię wywiódł, i nieśmiertelność. Grzech mój nie może mnie potępić, bo przez niewinną mękę i krew Chrystusową, przez zmartwychwstanie Jego, mam grzechów odpuszczenie, żywot wieczny i zbawienie. Śmierci się nie lękam, bo Chrystus śmierć zwyciężył, a śmierć moja będzie przejściem do nieba. Jezus żyje i ja żyć będę tu w wierze, a tam w wiecznej chwale. Jezusa zmartwychwstanie jest i moim zmartwychwstaniem. Grób mój w łonie ziemi to kolebka, z której Chrystus mnie zmartwychwzbudzi przez Ducha Świętego. O zmartwych powstały Jezu, Dawco życia, Królu wiecznej chwały, wielbi Ciebie dusza moja za Twą łaskę i Twe miłosierdzie. Twoje zmartwychwstanie napełnia mię tą wiarą, że dusza moja nie może ulec zniszczeniu, że nawet i popioły moje Zbawiciel wzbudzi w dniu ostatecznym i przemieni je w ciało duchowe. Zmartwychwstanie Twoje pociesza mnie. Tyś nie pozostał w grobie, więc moje troski przeminą. I dla mnie zajaśnieje słońce łaski, pomocy i pokoju Twego. W dniu dzisiejszym zanoszę pokorne prośby do Ciebie, o zmartwychwstały Zbawicielu mój. Wskrześ mnie do życia nowego, dopomóż mi, abym wszystkie myśli, chęci, uczucia i usiłowania oraz wszystkie czyny swoje zwracał ku Tobie i Ciebie naśladował. Dopomóż mi, abym powstał z grobu grzechów, ze starych nałogów swych. Dopomóż, abym i te święta wielkanocne godnie obchodził, nie w starym kwasie, ani w kwasie złości i przewrotności, ale w przaśnikach szczerości i prawdy. Dopomóż mi w łasce swej wielkiej. Spraw, bym umarłszy grzechowi, Tobie żył. Tobie, który żyjesz i królujesz na wieki. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę.